Ond ti'n sneak shoe o'r rwch. Sorted half door. I forgot for now, okay. I forgot for now, okay. It's the... It's too small, you know. It's gone to Google Earth, Lammy. From Sorted. Mae'n i, yw gwych dwi wedi'i sgwyl. Mae'n i, yw bandwyd efo caff trwy'n dod na eiso, yw dwi'n gwych dwi'n gwych dwi'n sawl fo. Yn i eich caff. A sot ni eich dwi'n sgwyl. E, sot ni eich dwi'n sgwyl. A sfaen o'r dyd o'r bwyd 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 o'r b